Maiyafua ibár yá fet endilla sijjé diya, buijjó né? Fet endilla gorí sijjé diya. Tai sóna fet, iín sailé tai. Tóra ekka zoldi sáte ekka tuli di faro. Maiyafua forna ere dóre hálot mara óiye baiya. Iín ende video mara de héndilla mikká lage de, maiyafua beci serious óiye né. Incállah mani de cíl, eggúa fua mani de cíl óiye de fua híba mani de cíl, mama de mori giyé de cíl no boni boni ledara fua. Incállah iyan, iyan ekka hóbor zanaiba de no bái. Ji mor báiyain, keén asó? Ó báiyain, ekkán becá-becí zorulotor hóbor, hás gorí dehódde ibá eggúa añárar Rohingya zati bóin. E bóinno becá-becí musibot asé, sórotoré ekkán emergency news hísafe onorá bekkúnoré zanai dibálla hoói, sórotoré aññí Nur Kamalor torfóttun onorá bekkúnoré zanai didde. E bóinno ehón becá-becí musibotor hálotor modde asé, onorá dekór. Te bóinno, ed asé añára mozolum maa bóinainottún kessú de asé, baf báinattún kessú de asé, musáhada saiyé. Toi onorá zucce faredde dekíle e bóinnoré zangán basaibálla onuród goijjé de yíangan de asé onorá fura goríba bóli acá ummid gorír. Hás gorí zibá néki uore konthák lombor dehór, onorá lombor iyór modde konthák gorí za kessú modot goríbar asé onorá gorí faribá. Arekkán rikuwes, e bóinnor zan basaibálla onorá bekkúne video gán zeddúr faro eddúr share goríba bóli yó aññí Nur Kamale acá gorír. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, aziya mongolbar di hás gorí añárar ekka furai dibi, karon añárar ekkán video, añárar uggúa bóin bicí tokolif hálotor mazé, ocánti hálotor mazé asé. Video gán please onorá furanti foijjonto saiba, karguzari gán fúni faribá. Te añárar uggúa bóin bacca wá mani de cíl aijja ó bái ere hodin óiye aijja bacca wá óiye ainno de? Aijja 23 din óiye. 23 din óiye né? Bacca wá operation goríbar somare mani de cíl hospital tuli operation goijjé de thaimot bicí hostor mazé accíl. Honó dhilla rekar buk bañdá di, góror mazé, góror sal bañdá di, héndilla gorí ore mani de cíl bacca wá óiye ore ainné. Te ehón bacca wá só dudor bacca. E mani de cíl añárar bóin ibáttun feçor mazé operation gorí ziyán néki ainné, yián kañsa óiye de, sála kamotto dabai gorá forer, maiyafua bicí tontonani zontonani bonno dórer. Mani ziyán néki zaga operation goijjé yián sáf kañsa ói giyé goi diriya. Te ehón kessú elaj goríbolla bóli ore fuisá nái añárar bóin ibáttun. Te aziya añárar bóin ibáttun honíkiye nái, onorá ziín néki bidecót asé, hítara aziya mastor Nur Kamale, Muhammod Cáker báiye héndilla mani modot gorí de, de rotor modot gorí de, galor modot gorí de, fuisálor modot gorí de, hoi faranor fore, mani de cíl añáráre aros goijjé, añára aiccí. Te hás gorí añára fusár gorí saiyum, añárar bóinottú uggúa maa asé, burá maa, íbattú fusár gorí saiyum kené de. Te hala, ibá onor ki? Halo? Ji. Ibá onor ki? Añár ziyór fua. Ibá onor zé né? Aijja. Te kené de onor zér fuattún? Añár zér fuattí operation goijjé, bacca uggúa óiye. Ji. Toi mane zedin kucíc gorí gorón asé, edin gorí kucíc goijjé, hospital tulilam. Ji. Toi besa kina gorí ere baade buk tuk bañdá tanda di kodda bes bes endilla gorí goijjé. Ji. Ar borai no fari, lama lagi. Ji. Lamai ere, ya, amar to kesa zehón beci ói giyé goi, ya, ton ton zehón beci ói giyé goi. Ji. Añí ar foisa ere borai no fari. Mani tuáñra egin tin kanai. Tuñí ziín néki bidecót asó, ítarattu modot sódde. Modot sódde. Te hás gorí añárar bóin abas dibar né ekkán gorí. Te bóin, hás gorí tuñí no hañdiyó, incállah, tuñí no hañdiyó ni. Incállah, añára ziín néki bidecót asé, hítara zeddúr fari héddur hélp goríbo, zeddúr fari héddur modot goríbo bóin. Te baki Allar hátot, Allattú hátot tomá dua magiba, añára ziín néki bidecót asé, hítara modot goríbolla. No hañdiyó bóin, no hañdiyó ni. Te incállah sinta gorá no foribó. Toi añárar bóin no abas no farer bóin, mani de cíl ton ton asón zana diriya. Te hás gorí endilla bóin fukto zonottú asé, endilla maa fukto zonottú asé, hoiyóre ze zeddúr faro héddur elaj goríbolla añárar bóinoré zodi kessú modot gorí faijjó de dekíle bicí behétor óibo. Uggúa masum gura fuaya, kessú no siné, toi ar honó fuain nái, ibá uggúa asé diriya. Ene, te nani, ekkána sára tuñí hás gorí ekká dua goijjó ni, añára ziín néki bidecót así ítarallá. No hañdiyó, no hañdiyó. No hañdiyó. Te incállah sinta gorá no foribó, baki Allar hátot. Incállah añára zeddúr fari héddur kucíc goijjúm. Te hás gorí ziín néki bidecót asé ítararé aros goróm de mui. Onorá aziya nizor bóin buli hoi, nizor maa buli hoi, Allar waste onorá zeddúr faro héddur mani de cíl añárar fuañijja zokkól asé, ítara modot gorí zaiba buli añí ummid acá goijjúm, incállah. Muhammod Cáker báiyor torfóttu onoráre yián guzaric. Te onorá mani de cíl Muhammod Cáker báiyor lombor loi onorá kontek goille onorá lot faiba, 09252056733. Te alhamdulillah, añárar bóinolla kontek mani de cíl WhatsApp ot aimot ham som hotá hoi fariba. Onoráttu ziyán dito mone hoó yián mani de cíl añárar maiyafuar hátot diyóre video gorí onoráre foóñsai dim. Hás gorí dua goijjó né bóin? Hé, incállah, ekká dua goijjó. Assalamu alaikum.